Hasanur Mia, hello, Hasanur Mia, welcome. Please like कर दो यार and please subscribe कर दो। गर्मी है। कैसी हो? मैं ठीक हूँ हसनूर मियाँ, आप कैसी हो? आप इनको Tiprasa Physical Channel. Hello. Hello, dipor kaham jotono no. Please, Hasnur Mia जी, आप लाइक कर दो, please one like कर दो। And Tiprasa abi, nwng bo like khai rwdi, please. And kwtal wng tongkhe ani channel no, please subscribe khai rwdi, support khai di, because of tamni hwnmale nongni support belai kheno nango. Norok support khaiya hwnkha khe kono phano ya ang, aboni bagwi belai no support nango. Please support कर दो। कौन आया है, प्लीज, जो सब्सक्राइब कर दो मेरा चैनल को। Sanjoy Rupini, phung kaham bai, phung kaham mwnai. Hambai, LB join khaima bagwi please like khai rwdi do. Ena Debbarma, hey friend, dipor kaham, bahai tong, kaham da nini para biyango, please kisa sagardi friend. Ena Debbarma, ani, first of all, nono bo dipor kaham belai kheno, and ani para hwnkhe toi Chompoknagar, Sukesh Debbarma, tamo khai, kono khaiya tabuk, iko tai tamo khainai, tukui mosoi paiwi, satung tungmani bo hwnkhe ba fan tola asugwi iko norokni kok rijak tongma ba ang tini teisa live o LB o join khai phirukha ta. Hambai jotono, Ena Debbarma, Sanjoy Rupini, Sukesh Debbarma, Tiprasa Physical Channel, jotono no hambai. Please like khai ridi do. Hwnkhe norok ani channel o kwtal wng tongkhe please support khai di, subscribe khai rwna ta pok di. And tai kaisa kok, jotono no hambai LB o join khaimani bagwi. Dipor, tabuk to dipor wng tong hwnkhe norok mai da chai tongbai khe, sorry. Ena Debbarma, nini husband tamo khai? Ani husband tamo khai? Ang norokno ani agini video bo rwkha hwnkhe tabuk kwtal khe ang teisa video khai phirinai nongni Q&A ni answer ni ang reply rinai. But ang previous vlog o bo ani Q&A ni reply rijak tongo do. Hwnkhe norok check khai mano o jaga thangwi ani go thangwi tha, vlog o nai mano, check khai mano. Hwnkhe norok kwtal wng tongkha, please, nai di ani vlog. Ang to daily no vlog upload khai tongo. Hwnkhe ani lifestyle, ang tamo khai, tamo khaiya, abo daily no rwi tongo. Hwnkhe norok thangwi nai mano ta, check khai nai di. Diporni mai da chabaikha, tam mui rok songbaikha. Ena Debbarma, nini vlog ang daily no naio friend. Hambai belai kheno friend, nono bo belai no hambai naimani bagwi, norok support khaima bagwi no ang tabuk kisa kisa khe tao tai kisa step o, mane one step tongmani, tai kisa step o kasai mankha ta. Kishore Kumar Debbarma, tamoni mwkhang khaksa, ani mwkhang khaksa ya bwle, ang mwkhang comment pori phuru khe mwkhang khaksa wngwi thango, hwnkhe aphuru hwnkhe khaksa khe nukkhana ta nwng. So anyways, Kishore Kumar Debbarma, hambai nono LB o join khaimani bagwi do. So Sukesh Debbarma, tamo tabuk Tripura ni khobor ba hai? Sukesh Debbarma, nwng le boro tongma tabuk, but ang tam hin sanai Tripura ni khobor rok ba, just nwng je khanai tongmani news rok naiya nwng bo sai manna bomtwi hai tabuk Tripura rogo same condition omtwi no omtwi. Oh, tai tamo wngnai satung kutungma tabuk belai kheno heat wave choli tongo tabuk Tripura o kolomani bagwi, aboni bagwi kaham khe twi rok nwngdi je Tripura o to tabuk belai no tungwi tongo, emni khe to joto state no kutungma tabuk kutung jora, but uansugo ang chini Tripura bisi heat wave choli tongna hinwi. Aswk khe tungmani, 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 sailok kwrwi Delhi o tongo. Oh my goodness, Delhi o to belai no teibo temperature, aroni weather to teibo tungo. Ena Debbarma, friend nwng belai no bwrwi naithok, hambai Ena Debbarma, but aswk bo naithok ya, just mwtai rok tagwi rohmani God gift, hinkhe spreading, tamo bo thousand. Spreading thousand ang nwng khe hamjak do. Tamjan sike ang bujiliya. Apne kya likha hai spreading? Riya Bhatta, hello Riya and welcome mere live mein join karne ke liye LB par. Thank you so much. Please like kar do. Norok oro je join khainai rok please like kaisa si ko. Norok jotono kaisa kaisa khe like khai rwbaina ba. Norok haino simi se hello, hi, chatting rok khaio, comment rok khaio, but like rwna khe ano like kwrwi. Liya Bhatta, please like kar do yaar. Please subscribe kar do channel ko. Mera vlog dekho, spreading thousand Dimsa. Okay, Dimsa. Dimsa, okay. Dimsa language thora sa Kokborok se similar hai na. Thora thora milti hai, similarly. Sukesh, okay, lemon rok use khai di. Lemon rok use khaio, but lemon rok ase use, tamni sanai chao chaya ya. Satung jora o ba bisi twi rok kwbang nangna nango. Nota juice rok aswk use khaimani chale chaya, or twi si nangna nangkurgo bisi khe. Spreading Thompson, haan, similar hai, yes, similar hai. Thora thora matlab milti hai. Mera ek friend thi, Basu Maitri, wo college life mein mili thi. Please like kar do, spreading thousand. Sukesh, nwng bo like khai rwdi. Riya Bhatta, aap bhi like kar do. Tiprasa Physical, Tiprasa Physical channel sa khe. Chwng tongmani jaga o thanda, temperature 50 degree si ble. Okon nwng le boro tongkha ba tabuk? 15 degree, 15 degree Celsius. Boro tong nwng tabuk sakra di Tiprasa. Sukesh, okay, twi di. Acha, Charan Aslam. Beer drink karo, oh my goodness. Beer, abhi beer piyoge to gaya. Ase beer rok nungmani chaya. Nini health ni bagwi nwngno khoti khai tongo. Beer, yes, fridge o tongkhe to obviously thanda wngnai no, beer rok to thanda wngnai no, but chini health ni bagwi chaya belai no drink rok khaimani. Aboni sai twi nwngdi twi, pure water piyo. Acha hoga health ke liye. Ang rikha, ang rikha like, hambai belai kheno Tiprasa, belai kheno hambai. Spreading thousand, Bru Dimsa Tiprasa are the same road. Yes. We are same. Same hai hum log. Okay, Sukesh, okay, like rikha, hambai. Spreading thousand, apne khana khaya dopahar ka? Charan Aslang, hello. Sukesh, hello. Koi hai? Hello. Dipor kaham, dipor kaham, jotono no dipor kaham. Kolomani, kolomani. Hello, mwnai, hello. Water drink khaina bo rang payment. Okay, Charan Aslang, nwng le boro tong ba? Aswk twi ni obab wngkha, payment rok khaina nang. Baithang Debbarma, hello Baithang, belai kheno hambai join khaimani bagwi LB o, please like rwdi do. अभी तक को किस किसने लाइक नहीं दिया, प्लीज लाइक कर दो यार। लाइक करने से क्या जाता है आप लोग का? Please like the press कर दो। चरण असलन, असलंग, ओके, बेंगलोर, बेंगलोर में रहती है आप? बेंगलोर कौन सा एरिया में रहती है? मैं भी तो बेंगलोर रह के आई है। मेरा कॉलेज लाइफ बेंगलोर में है। पूरे 10 इयर्स मैं बेंगलोर में रहा, तो अभी तो मैं त्रिपुरा में हूँ फिलहाल। Spreading thousand, ang like khlai rika, hambai nono belai no spreading thousand, hambai belai kheno. मेरा ब्लॉग देखो, ओके? ओए, क्या कर दिया मैंने? Sorry, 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 sorry. Hello. Kailan Nagar, okay. Bai kumui le, nini kumui hwnkha khe Guwahati o thangwi paikha do, boni kaisa kam tongo, aboni bagwi Guwahati o thango tini. Hello, Niti Debbarma, hello. Hello. Dipor kaham ni, Niti Debbarma, hello. क्या हो गया? Sukesh Debbarma, hello. Tamo khai rwjak tama? Ang bo khwna Makunda o thangnai. O mwnai tamo khainani thana nai BLD. Sukesh Debbarma, okay ma'am, busy office time. Okay, आप क्या करती है सुकेश? कहाँ रहती है और कौन सा जॉब करती है, कौन सा डिपार्टमेंट में है? Aslong, Charan Aslong, nwng Bangalore khe tamo khaimani? Ang Bangalore o study khaio, ani college life Bangalore o. Hwnkhe tabuk khe to ani pora rok complete wngkha, hwnkhe degree rok paikha, hwnkhe ba tabuk hwnkha hwnkhe ang nogo phaikha ta Charan Aslong. Nini DP nugwi tongkha do, ang kaisa Charan Aslong. Icon ta nini YouTube ni mo hwnkha hwnkhe Bidhan Sabha Bhavan o bujak maya da photo nwng. Iko. Sorry, Delhi. Abono Delhi o tamo khai? Banti Debbarma, hello Banti, hello. Bahai tong bai, satung rok bahai tong ni jaga rogo. Satung khe to tungmani mwnai, banti belai kheno satung tungmani mar mwnai. Ekdom fan rok si nokbar kutung kutung wngwi tongo. Nwng khe bahai tong, kaham da tong? And bo jaga tong tabuk presently, tabuk bo jaga tong nwng? Sukesh Debbarma, Charan Aslang, okay, okay. BLD Tripura vlog, bithi naharnai. Tamni bithi naharna nai mwnai, BLD Tripura, Charan Aslang. Charan Aslang, nwng le tamo khaiba Bangalore o study khaio na kam khai tong, tamo khai tong sagra di. Niti Debbarma ang like rwkha, hambai belai kheno Niti. Niti belai kheno hambai do, ang nono blue mark rwkha do Niti. Hinkhe Prakash Debbarma vlog kaham da tong bai, kaham no tongo mwnai, nwng khe bahai tong kaham da, please like ri rwdi do, like ri rwbai di. And ani vlog rok bo waisa wuisu nai di norok, jephuru jora mano vlog rok nai di. APG. Manju Kumar Debbarma tam jani swi. Bo khe ang busu bujiya, bini kokborok bo bujiya, bini spelling bo bujiya, tam tam jani sao o Manju Kumar. Tam jani sa, kok bujiya ta ang kaham khai. Tongo, kaham no tongo mwnai Prakash. Satung tungmani bai kotai tamo kaham hamya fan tola achugwi ma tongjaja o ta kolomani borok mota mota. Lana bai bwrwi naithok, wansa mwnwi de naithok thok khai do. Tamo? O bai bwrwi naithok, wasa mwnwi di naithok khai do. Ang mwnwina rwngya, ani mwnwimani no bua phuru gejat mwnwimani. Hwnkhe Prakash Debbarma vlog like subscribe khai rwkha bai. Hambai belai kheno mwnai Prakash. Kaham da tong hino. Okay, nwng le Tiprasa, wngkha, Manju Kumar Debbarma, nwng le Tiprasa wngwi ba tamo language bai swi ang bujiya. Tiprasa language ni bade ang kunu bujiya, tai Kokborok ni buje. Sukesh, ang drink khainai rok no hamjakya. Okay, sabo le drink khai ba? And tei kaisa sana thangkha hwnkhe, tabuk dino sabo drink khaiya tong, just haino just little bit. Kisa misa bo jotono drink khaina nango, aswk kwbang ya ta hai ya. Bai nini kami boro Niti Debbarma, ani para hwnkhe mwnai Niti Chompok Nogoro, nini para hwnkhe biyang wngkha Banti Debbarma. Bai ang tabuk Tripura o no tongo, 2 tarik thangnai ang Hyderabad thangnai bai. Okay mwnai, kaham khe thangdi Banti mwnai. Hwnkhe Mizo kok bai sao. Okay. Nwng Mizo kok bo mano ta? Spreading thousand. Instagram ID nini, ani Instagram ID hinkhe DB hyphen rwui Arlin, ARLIN. Emni khe to Spreading thousand, ang ani vlog ni, nwng ani vlog naidi hinkhe description box o ani Insta ID tai Facebook ID rijak tongo, hinkhe aro thangwi ano follow khaidi ta do. Prakash Debbarma vlog, bai nwng bo college o poriba, poriba bai? O, ani college de, ani college hinkhe to RR Institution, Bengaluru. Banti Debbarma, hambai bai. Belai kheno phai kaham mwnai, Banti. Tamo khai tong Hyderabad o mwnai nwng? Podo pori na ta kam rok da khai tong? Niti Debbarma, ani kami Khowai, o Khowai ni da mwnai nwng? Spreading thousand day. Mama, kolomani tango. Lana o Mizoram o le nukha hamya. Tamo swikha Lana o Mizoram o le nukha hamya. Banti samung khai tongjago bai o. Kono wngya, jesa phano kam khaidi, bwkha rwui khaidi do mwnai. Chini future tongmala, chini bobisot tongo, hwnkhe ba. Tai tamo khainai, chwng kam khai phano ma chanai, jesa phano bohok thaisa tongo bai, jesa phano chwng kosto ma khailaio, hai si, haiya diba na? Jesa kam phano khaidi, bwkha rwui khaidi. Tobo nogo achugwi tongma saile, kam mungsa khaikhe le nini income phai tongo, haiya diba na? Prakash Debbarma vlog hinkhe nini para bai ani para gana si bwla bai. Ani khe Khumulwng o Prakash Debbarma mwnai. Nini khe Khumulwng tam para ba mwnai. Lana kolomo de. Be kolomo mane onek kolomo wngko tamo hin sanai. Satung tungmani naidi tabuk miya hinkhe to 33 degree Celsius. Hinkhe tini nai naimani weather Tripura bo se tini hinkhe taisa to tai wngko 36 tini hinkha khe. Miya hinkhe aste khe tungsuka oma hopung thwimaliya tungmani. Au haino bai, i mwnai haino. Trading 1000 nahi mila ID. Okay, मैं ये मतलब अभी मैं एंड करूँगी ब्लॉग, उसके बाद मैं डिस्क्रिप्शन में आईडी दे दूँगी, okay? Spreading. Lana, Lana, nini mokol naithokha. Nini mokol sitra sitra si, dujak dujak ito. Prakash Debbarma vlog, Dukmali bazar gana o bai. Oh. Ani jati gusti rok tongbai o. Hwnkhe Dukmali bazar o to prai no thangjago chwng. Berai rai o ta. Tabuk khe aswk thangjakliya, satung tungo, okharna muchungya nokni. Nogo tongwi seno se kolomwi tongo. Ang tabuk to si tonsinai do mwnai. Description, okay, description में, spreading में, sorry, kok se saimaya tongsi. Malai khe kok sadi bai, sure kok sao mwnai Prakash, ang iko do, ang nono blue mark ri rwkha, jephuru nwng ani LB o join khainai nwng ang saiman thanai ta nwng hwnai do. Naidi ani vlog rogo, Khumulwng rogo mang thangjak ani vlog rok nai naidi check khai do. So tabuk to si tonsinai ang. Satung tungwi phaikha. Onek kam tongo, kisa kam khaigrana ko. Bye bye. Ang sariko jora mankha hwnkhe taisa LB phaiphinai ta do.